Ko Troy Rāwhiti Connell tēnei e whakairi ana i ngā kākahu e whakanui ana i Te Wiki o te Reo Māori. The, I think the passionate expression that people had for Te Reo Māori and wanting to be able to wear it and show it. I was so overwhelmed that I cried in my car for quite some time. Koinei te warewhare ki Manukau i ngā rangi okioki i te marea e whanga ana ki te hoko i ngā kākahu nei e mau nei i ngā tohu o te wiki, arā, kia kaha te reo Māori, me ake ake ake. To see it become real and to see the excitement on customers' faces, they come in, they saw it being real for the first time, to see our team members going, what is happening? It was almost like Christmas came early, and I was very overwhelmed. Tere hokona katoatia ngā kākahu nei. Ko te mahi ināianei, mā te warewhare ki te tono anō mō ngētehi atu kia whakairihia anō ki roto i ō rātou toa. Can we have more please is probably the most dominant feedback that we get from customers, because it was a very limited edition range. So we are working, of course, on bringing more to people, and we look forward to saying more about that when we can. I tēnei wā tonu mehemea e hihi ana koe ki te hoko i ngā kākahu nei ki te whakanui i Te Wiki o te Reo Māori, a tēnā tirohia atu ki te whārangi pukamata o Te Wiki o te Reo Māori, mā te warewhare rānei koutou e whakamōhio hei āwhea hoko atu anō ai. Macy Kuki, māu kaha! Ko te reo te take.